mienh loh fei. Zorc maaih weic mienh dorh yaac hiuv nyei Ziouv oix, yaac hiuv zienh louh zienh ziangh maengc oc, gorx loh. Oix zuqc weic mbuo nyienc naaic sienx kaux nyei Ziouv loh, cingx duqv bungx louh nqoi zuiz nimc oc, jaaix oc. Lingh wuonh maiv beiv hnangv naaic zunc gaengh nyei yangh oix, mbiaauc louh yangh maiv zuoqc louh qiemx nyanc louh siou. Nyutc zeiv weic jiex guanh lorz jiex nyei deix oix, mouc louh nyanc siou nzuonx oc, wangc feix louh laangh oc. Lingh wuonh maiv binc zeiv aqv, dongh yietv nyei yangh oix, qiemx zuqc tin-lorqc hungh zoux ziouv oc, weic oc. Kuv fienx weic mbuo nyanc naaic zuqc sienx nyei Ziouv oix, ziangh maengc cingx louh daaih duqv njoux oc, en oc. Fai noic nzauh oix, fai nzauh tin-lorqc hungh zienh waac oc, en oc. Ih duqv weic torqv beic nyutc zeiv nyei jiex oix, jiex caux yiem louh zeiv gorx yaac oc, weic oc. Yaac oix nzoih jaax kuv njien nyei, hei oix, maanc fingx juangc louh yiem Ziouv minc oc, zinh oc. Yaac hiuv weic Yesu maaih zeqc nyei taux liemh louh zeiv Ziouv taux lorz piatv tin-lorqc dorngx. Yesu aac, se njoux mienh nyei maengc oc, ziouc dongh yaac maaih dongh zien leiz oc, Ziouv. yaac o. Ziouv oix nyanc nyanc aac, goiv zien yaac ei siev maengc jiem naaic nyaanh zoux ziouv o. Aengx siev winh zuangx camv hmuangv nyei doic lorz ganh ziouv yie naaic suv qiu lorz o nyei. Doix zuqc Helotv Hungh zoux hungh diex. Nqa'haav maaih deix samx heix nyei fin-saeng buatc norm heix njang haic yiem wuov lungh cuotv daaih ziux jienv. Ninh mbuo zieqv duqv gorngv naaiv se lengc jeiv nyei heix. Naaiv deix samx heix nyei fin-saeng ziouc zimh gorn-baengx weic haaix diuc naaiv norm heix cuotv daaih. Ninh mbuo zimh lorz Ging-Sou yiem loz-ngaengc waac buatc douc waac nyei mienh fiev taux njoux Ziouv oix cuotv seix daaih njoux zuiz-mienh. Ninh mbuo ziouc zieqv duqv se naaiv gengh mbuoqc horngh nyei jauv oix cuotv daaih, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv naaiv se biux mengh yietc dauh jienv haic nyei hungh oix cuotv seix. Samx heix nyei fin-mienh ziouc guangc jienv nyungc-nyungc yiem dong bung cuotv jauv zimh lorz naaiv dauh hungh, dongh maaih mbuox heuc Yesu Giduc. Mbuo nzuonx mingh 2000 hnyangx jiex daaih nyei ziangh hoc, mangc gaax dong bung daaih nyei fin-saeng hnangv haaix nor lorz Yesu, yaac dorh haaix nyungc daaih bun Yesu. Mbuo mangc gaax weic haaix nyungc ninh mbuo cuotv jauv go lorz Yesu, lorz buatc daaih ninh mbuo hnangv haaix nor zoux. Mbuo jiez gorn muangx ninh mbuo ganh gorngv nyei waac, yaac mangc gaax mbuo hnangv haaix nor hoqc yiem ninh mbuo nyei nyungc zeiv. Meih mbuo yiem haaix daaih? Daaih lorz deix haaix nyungc fai? Yie mbuo se samx heix zoux fin-saeng yiem dong bung daaih. Cuotv seix daaih zoux Yiutai Mienh nyei hungh wuov dauh gu'nguaaz yiem haaix? Yie mbuo buatc ninh nyei heix yiem dong bung cuotv seix daaih. Yie hiuv duqv yie ganh zoux Yiutai Mienh nyei hungh hnangv. Aengx maaih ganh dauh nyei fai? Ninh mbuo gorngv naaiv dauh hungh kouv cuotv seix daaih naaic, maaih haaix dauh hiuv duqv gorngv naaiv dauh hungh cuotv seix yiem haaix nyei fai? Maaih haaix dauh hiuv duqv gorngv aengx maaih dauh hungh cuotv seix yiem haaix nyei fai? Meih maaih bou mienh guai mienh ndongc naaiv camv, maiv maaih yietc laanh mienh hiuv duqv. Mingh heuc wuov deix zuangx Iu-Mienh, Yiutai Mienh nyei sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng daaih naaiv ih zanc. zoux Giduc wuov dauh cuotv seix yiem haaix? Yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv, weic zuqc douc waac mienh hnangv nor fiev jienv. Yie mbuo zaah mangc yiem Maakaa Sou 15 zaang 2 yiemc gorngv, Yu^ndaa Deic-Bung aah! Meih maiv zeiz gauh faix jiex. Mangc maah! Yiem Yu^ndaa Deic-Bung nyei domh zingh meih, yie mbuo zaah mangc yiem Maakaa Sou 15 zaang 2 yiemc gorngv, meih maiv zeiz gauh faix jiex, weic zuqc maaih dauh domh jien oix yiem meih naaic cuotv daaih dorh yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh. Meih mbuo mingh duqv. Wuov norm hleix ziangh haaix cuotv daaih? Yie mbuo buatc hnangv, yie mbuo ziouc gan jienv daaih, daaih bung yaac daaih lauh deix aqv. Meih mbuo gunv mingh Mbetc^le^hem Mungv loz-longx nyei lorz buatc wuov dauh fu'jueiv, nzuonx daaih mbuox yie, yie ziouc haih mingh faix ninh. Yie mbuo yiem dong bung aengx daaih nyei fin-saeng. Yie mbuo buatc domh hleix cuotv daaih, yie mbuo ziouc gan jienv daaih. Ih zanc hleix dingh njiec yiem meih mbuo biauv gu'nguaaic. Yie mbuo daaih lorz Ziouv baaix yie dorh jiem daaih hoqc bun meih. Yie mbuo daaih lorz Ziouv baaix yie dorh mbuo yaac daaih hoqc bun meih. Yie mbuo daaih lorz Ziouv baaix yie yaac dorh jiem daaih hoqc bun meih.